Social media o video kaisa mangpili tabo kasawi fekya mangpili kasa fekya Udaipur Matabari o gorila kaisa kotoma ni mangpili kasa femani norok o mangpili kasa feman pore norok kene dokhana ki muk kubi ni gorila da wngkha borok ni bisingo phaio mote heke borok bai sikla tongphaikena hinui kintu ang kubi sai khwnarwno omo kuno kubi gorila ya mo just ri best busa sumui borok no entertain khaina bagui Matabari ni mutai mundiro o gorila ni mangpili tabo kasa phaio kintu o gorila ni mangpili jebru social media o kasa phaio video viral wngkha borok rok question khaikya bahai mutai ni prangono bo mutai hai gorila tubui entertainment kharika tai jodi omo borok rok cherai rok nugui kirijaka kai tamo wngnai hini bo o mangpili ni phaichingo yasi surjaka sabo permission rwkha je muntai mondir ni prangono mutai haikaiui gorila no tubui permission rwkha hini tabo koktoma rogo kasa phaimani bo nukha gaina rok mangpili ni gutam chanani utung kisa comment khai sadi।